Wëllkomm an enger neier Folg vu Let's Play Minecraft. Dës Kéier ass de Charel erëm dobäi. Jop. Jo, esou, ech sprangen hei op den héchste Bam. Ok, kucke mer eis eng Kéier eis schéi Welt un. Jo, an eis ass opgefall, dass d'Zombien am Keller beim Spawner zimlech vill Radau maachen. Jo, also dat ka sou net weidergoen. Nee, do musse mer wierklech eppes drun änneren. So, an ech sinn béis um iwwerleeën hei, well et reent zimlech staark dobausse bei mir, also am Reality. An jo, ech weess net, ech muss e bësse kucken, datt een dat elo net ze vill hei ëmmer am Video matkritt, soss kéint dat e bëssen haart ginn. Jo. Net nëmmen am Spill reent et oft, mee och an der Realitéit. Sou, jo, ech wollt mol nach eng eisen Dier abaue goe well, bei den Zombien. Ech gi mol dohinner an da bréngen ech scho mol e puer Zombien ëm, déi dobanne sinn. Ech hunn nämlech x. Ah, hei huet Leeder fäerdeg gebaut, dat ass och flott. Do wollt ech och nach schéin iergendwou eng Plaz man, wou mer kënnen mam Feil eraschéissen oder sou, fir mer, datt mer se kënne besser killen. Da musse mer nëmmer d'Dier opman. Jo, dat ass esou ëmständlech. Nee, mä dat ass net esou praktesch. Wéi gesot, well da kommen ëmmer 5 erausgestiermt an. Ech hunn eng Idee. Amplaz dass mer elo eis schéi Fënsteren hei futti man. Ee Moment, ech kommen direkt. Ech maache just nach zwou Dieren. Hues de, géi nach an d'Lager e bësse Glas sichen, wann ech géif. Jo, sécher, Monsieur. Merci, Här Charel. Ja. An ech bräicht vläicht, wat soll mer maachen, e Schalter oder sou? E Schalter? Ma fir d'Dier opzemaachen. Ah ja, jo Schalter ass ëmmer gutt. Jo dach Schalter, natierlech Schalter, net net Pressure Plate. Nee, net wierklech. Well d'Zombien déi ginn nämlech och immens gären op esou Pressure. Ah voilà, lo rennen se scho rëm widder d'Dier. Ja, ech héieren dat souguer bis heihinner. Sou, dat ass awer d'leschte wou hee widder d'Dier rennt an heen och. Schwächlinge. Sinn dat. Si wierklech net extrem staark, gell? Ja, ech weess. Am Géigesaz zu mir. Ah, ja, ja. Beim Charel weess ech net, wéi dat ausgesäit, mee. Sou, ech bräicht awer vläicht nach e bëssen Holz. Och nach Holz brauchs du? Ja. Ah ja, an e ganz aktuellt Thema, wat mer Iech och vläicht kënne proposéieren, ob mer vläicht eng Kéier sollen e Gastauftritt maachen, datt mer heiansdo e puer aner Leit emol mat an eis Welt bréngen an, jo, datt Der deenen dann och vläicht kënnt e bëssen nokucken. De Pit ka jo dann och heiansdo e bëssen bei deene bleiwen an deenen alles weisen oder esou. Jo, kënne mir maachen. Jo, wollt mer Iech mol froen, wéi Dir d'Idee géift fannen. Also Charel, mir mussen, wann wa keng hëlzen Dier méi do ass, well dann ass mäin, dat Déngens wat ech hei grad bauen, perfekt, well da kënne mer se vun do aus ëmbréngen, souguer mam Schwert. Ok, also e puer Planks bräicht ech. Oder mam Bou, wa mer, ah mir hunn Hénger, mir hunn Hénger. Dat heescht eigentlech kënne mer dat och iergend eng Kéier mam Bou maachen. Jo, mir kënnen dat elo scho mega professionell maachen. Sou, weider, weider, weider. Zombie, wann den enke widder d'Dier rennt, dann hunn ech eppes Bonner. Nee, man ech net méi. Da setz de eng Fakel drop. Komm hei. Oh Gott, wat sinn dat? Ech hunn ni gemierkt, wéi vill Radau dat géif maachen, well ech ëmmer eng Fakel drop hat. Ja. Ist das alles deng Schold eigentlich? Ja, voilà. Schlussfolgerung. Schlussfolgerung, de Charel ass schëlleg. A lass, komm, gräif mech un. Oh, 3 Stéck. Ah, nee. Ah, dat sinn awer Schwächlinge. Sou, wéi mécht ee scho méi e Schalter? Brauch een dofir normal Stone oder Cobblestone? Ech mengen, brauch ee souguer Redstone. Nee, dat sécher net. Okay. Da brauch een ebe kee Redstone. Mee ech muss mol déi ganz Zäit hei hin an hier lafen, well alles am Lager ass. Oh Mann, oh Mann. Ech hu mol keen Ass normale et net ze Cobble. ustrengend, Charles? Jo, mee ech si lo schonn dräimol hin an hier gelaf. Dat Ech ass hu mol keen natierlech. normale Cobblestone méi dobäi. Ech hunn hei lo scho mol e bësse preparéiert. Bon, ech huelen d'Fakel erëm erof vum Spawner, fir dass ech awer nach e bëssen eppes ze dinn hunn hei. Sou, lo kucke mer mol Stick. Ah jo, do ass normal Cobblestone. Ah, mat der Pickaxe bréngen mir normalerweis keen Zombie ëm. Nee, obwuel mer dat och schonn oft erlieft hunn fir an dësem Let's Play. Jo. Bon. Et ass awer flott, dass mer esou en Zombie-Spawner hunn. Jo, schon och. Ech war och ganz frou wéi ech dee fonnt hunn. An awer och wierklech net schaffen ouni dass een hei gestéiert gëtt. Ah, hei So. Kinnt een hei vläicht nach eppes drun änneren? U menger klenger Idee déi ech hei hat. Sou, kinnt een hei nach. Mëttlerweil kann ech mech erëm op menger Stammplaz hei afannen. Et reent nämlech sou dobaussen. Ah, lo an der Realitéit erëm. Ja, ja. Also. Du muss ëmmer soen, wann d'Realitéit e Spill ass. Ja. Lo reent et awer elo bei mir a Realitéit an elo ass Ech scho. héieren, ech héieren, haha, ass elo bei dech gezunn. Ma ech héieren elo scho vun do uewen aus Zombien do ënne widder d'Dier schloen, dat ass ganz schlëmm. Se behuelen sech wierklech net gutt, ne? Ja, wou bass du? Oh jo. Hei kuck, meng Maja, Idee iers de elo scho rëm schlecht kritiséiert. Maja, genau sou hat ech mer dat ongeféier virgestallt. Just esou hunn ech mer dat esou virgestallt, dass mer hei an och hei op dem Eck Sou kënne weider man. An ech wollt vläicht dass de wanns de Fënstere matbruecht häss. Jo ech hat awer elo vill aner Saachen ze dinn. Sou ech killen Zombie do mol. Wow do ass en hannert mer. Gëtt deen dann hier. So. Sou lo bauen ech mol dann awer och hei d'Dier an. Ech hu mech eng Fakel plazéiert. Dat hei ass awer och nach iergendwou en Agang an eng Minn gewiescht, dofir déi wëlle mer awer net futti man. Jo, nee, et ass keng Minn, ech war kucken, et ass just e klenge Gank. Ah jo, da maache mer dat awer zou, dat huet bréngt nämlech näischt. Well hei kënnen, hei kënnen d'Zombien net erauslafen an. Ah, ma eng Dier, dat geet vëlleg schon duer. Ech maachen duebel. Firwat? Ah nee, dat ass besser. Ech maachen awer herno just ee Schalter, deen ech muss dat nach eng Kéier verbannen. Souguer bei den Zombië kuckt de Charel op d'Ausgesinn. Ja, ja, also. Professionell! Sou, elo waarde mer mol bis en Zombie spawnt an dann testen ech mol meng Plaz déi ech hei hat. Ech wollt dann nach hei de Gank fäerdeg maachen. Upsala. So, an Zombien trauen se sech elo net méi ze spawnen, well se wëssen, dass se keng Chance hunn. Nee, ech hunn eng Fakel hinner gesat, fir dass se elo net eis direkt iwwerrennen. Ah, ja, du hues Recht. Boah, dat do war elo ze spéit. So, elo loosse mer se spawnen. Hahahaha. Pizza en teuflesche Plan. An dat funktionéiert perfekt. Nee, ma huel dee Block do fort. Nee, nee, ech loossen de gär do. Den ass wéi, weess de, den ass op all Säit wéinstens gläich. Okay, bei de Fënstere kanns de d'XP-Punkten och asammele goen. Sou, kuck, well do rennen se net direkt bei d'Dier, well se wëssen, dass se net erauskommen. Dat hei ass perfekt, géif ech mengen. Natierlech ass et perfekt. Wat hues du da gemengt? Sou, wann een d'Fleesch da wëll siche goen, waart, probéier elo mol eppes. Ah, mir wëll kee siche goen. Kuck, wann s d'Fleesch wëlls siche goen, kriss de souguer vu baussen bannen eng Fakel drop gesat. Ja. Mir ginn elo d'Fleesch sichen. Mir gi rëm raus. Mir man d'Dier rëm zou. Mir huelen d'Fakel rëm erof. An dann kënnen d'Zombië rëm spawnen. Ups. Ups. Ech kann an eng Fakel eran. A lo ass et och riwwer mam Radar. Voilà. An si kënnen eis net ugräifen. Bah, mam Radar, ech weess. Mir kéinten dat nämmlecht lo nach eng Kéier mam Spannespawner maachen, wann s de Loscht hues. Jo, mee deen ass e bësse méi wäit ewech. Dat kéinte mer mol kucken, jo. Mussen awer och elo mol nach vläicht kucken, jo, wat soll ech elo soen? Ah jo, wéi et elo ass mat deenen Dieren do. Komm du mol eng Kéier bei d'Dier hei, well net datt se do och do widder lafen an dat dat och Radau gëtt. Wou? Ma hei, komm mol bei Ah, nee, d'Leit. se lafen net widder. Well virdru wou eng Holzdier do war, do sinn se ëmmer widder d'Holzdier gelaf.